There is another verse futhi ethi ngingabe ngiziqhenya la. Angithi sengifile nya. Oh yes. Inkambo yami ikhombe ku. Hallelujah. Jesus. Bathandekayo, as we're still standing, I want us to join hands in agreement with today's declaration. I-declaration yanamhlanje uthi, "I declare there is an anointing of ease. An anointing of ease. Ugcobo lobulula." I want to speak to each and everyone okhona kule ndawo. We are facing different situations. Ezinye unampendulo nazo. Ezinye zikushiyela imibuzo eminingi kunaloko. This morning, if ever there is anything I'm asking from God for your life, in line with today's declaration, is that anointing of ease. Ugcobo lobulula. Naloko bekufuna ukukuhlula, kungabe kusakuhlula. Naloko bekufuna ukuqeda ngawe, kungabe kusaba namandla. Naloko bongazi ukuthi la ngiyodlula njani, but because of this anointing, i-anointing uyembathe njengengubo. Father, in the mighty name of Jesus, this morning, Father, we pray and we stand in agreement with today's declaration that there is an anointing of ease. Baba onamandla, we speak ukuthi let that anointing yehlele phezu kwethu. Simbathe njengengubo. Nako konke bekume phambi kwethu kufuna ukuba nzima. Ngenxa yalogcobo lobulula. Baba wethu onamandla, ngoba lithi izwi lakho, with you we can go through the troops, we can scale the walls. Sifahla phakathi kwamabutho, senqa amaboda, siwisa izinqaba, silalisa amagquma. We speak that anointing. Nanya leya mntwana wakho ovuke ekuseni wathi, "Konje namhla, Nkosi, le ntaba esibhekene nayo." Father, in the name of Jesus, we take our rightful position this morning to say, "Mountain, get out of our way." We stand in agreement with your word ukuthi if we stand by faith and say to this mountain, I don't know what mountain it is, but this mountain will never stand. Not by might, not by power, but by your spirit. Lezo intaba zizowiswa. In the mighty name of Jesus. Father, we thank you and we receive of your blessing in Jesus' name. Ibandla lonke lithi amen. I want to take this time to greet the whole church. Uzongisiza, nkosazana. I want to take this time Thatha lesikhathi and greet the whole church. Ngibingelele ibandla lonke. It was a very chilly morning. Bekukuseni obupholile, bekusekuseni okupholile. A bit biting. The cold was a bit biting, Bekunokubandanyana nje okuncane. But we want to thank God. Kodwa sithanda ukubonga uNkulunkulu. The house of the Lord is full. Indlu kaNkulunkulu igcwele. And let's clap hands for the Lord. Amen. And we want to welcome our brethren Sicela nokwamukela abazalwane bethu who are visiting with us today. Abasivakashele namhlanje. Amen. Amen. Pastor Masango Umama and her Masango offspring are here. Ney'ngane zakhe. Amen. Yeah. Uze namachwane akhe. Amen. Amachwane, her lion cubs. Amachwane akhe iy'ngane Bhubesi. ze-lions ebhubesi. Amen. And then we've got Ubaba Nkosi with us today Bese from sinoBaba Nkosi Nkangala. nathi The ovela step, just eNkangala. wave so that they can see you, Ubaba Nkosi. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. And we're big today. Sibakhulu namhlanje. We are so great. Sibakhulu. We've got Umhlonipheni in our midst. Sinobaba umhlonipheni ngaphakathi kwethu. Umhlonishwa Umhlonipheni. O umhlonishwa igama umhlonipheni. Amen. Amen. Phakama Mhlonipheni sikubingelele. Oh. Amen. Yeah. To those who didn't know this name, Kulaba bebekade bangalazi legama last week it was again brought to our face. Ngosonto oludlule iliphinde lavezwa futhi legama Phambi kwethu, phambi amen. kwethu. Amen. So we want to thank God. We're so thankful. Sithanda ukubonga uNkulunkulu, siyabonga kakhulu. Amen. Amen. So ke bathandekayo, to everybody who has visited us and those osekuyisikhashana sabagcina, thank you for coming through. Kubona bonke abasivakashele nalaba ekade sabagcina, siyabonga kakhulu ngokuthi nize. May the Lord greatly bless you. uNkulunkulu akanibusise kakhulu. Amen. Amen. And I want to say thank you to the brethren who joined us this morning Ngifuna ukubonga kakhulu nalabazalwane abahlanganyele kanye nathi namhlanje ekuseni in our leadership session. Kwinkonzo yethu ye leadership. We decided that because of the impact we had today, Sithethe isinqumo ngenxa ye impact esibe nayo namhlanje that we are going to continue next week so that we don't lose momentum. Ukuthi sizoqhubeka ngesonto elizayo ukuze singalahlekelwa umfutho. So on same time, that is 7:30. Ngesikhathi esifanayo 7:30. Now to those who are not with us today, Kulaba bebekade bengenathi namhlanje, I would like you who was there to turn around and look at those who are not there and say, "Uthi umfundisi would like to see you next week." Ngicela laba bekade bekhona baguquke babuke laba bebengekho batshele ukuthi umfundisi ucela ukubabona ngesonto elizayo. Amen. I see others are just looking straight in front. Abanye bagqolozele phambili. And those who are bold, I see them touching Laba others. abanye babathinta baqhweba ukuthi hey, I love this church. Ngiyalithanda le bandla. Before I preach, Nganda ukuba ngishumayele, Mama Sang, mama, one of my sons, one of my boys, omunye wamadodana ami, this boy they gave me when he was very small. Le ndodana yami uma ngabe isancane kakhulu, Yeah, it's like God knew what was the destiny. Ungathi uNkulunkulu ubelazi uhambo. He's birthdaying today. Uyazalwa namhlanje. One day, I don't want to say what I said one time. It made me to fight with my other Angifuni children. Ukuthi ngisho lokho engakusho ngolinye usuku ngoba lwangenza ngaxabana nezinye izingane. Because I said to the brethren, Ngoba ngathi kubazalwane, he's the one who's got a better heart than most of us in ngathi the house. Unenhliziyo engcono kakhulu ukudlula abaningi bethu Actually, endlini. unenhliziyo enhle. Unenhliziyo enhle ukudlula abaningi bethu endlini. And then the others wanted to know, Kanti what about our hearts? Bathi ezethu inhliziyo zona. But Xolani, I just want to say happy birthday to you, mfana wami. Amen. Yeah, and when he was very small, Ngenkathi esamncane kakhulu, I think when he started talking, Xolani used to talk. uXolani ubexoxa. Xolani will talk from here to Witbank, Ubexoxa talking. siloko sisuka la While I'm driving. Axoxe nje. This Xolani who's quiet, Lo Xolani osethulile manje, you don't know. Anazi. One time I drove with one lady teacher. Ngolunye usuku ngahamba nothisha. This lady never forgot Xolani. Lo thisha lo azange amkhohle uXolani. She will tell me like when she meets me, say, "Iphi le ngane ekhuluma kangaka?" But he's such a blessing to their house. Uyisibusiso kakhulu endlini. And he is also an inspiration in loving the Lord. Bese uyi-inspiration ekuthandeni uNkulunkulu. So may the Lord preserve you. uNkulunkulu akugcine. May the Lord keep you. uNkulunkulu akugcine. You've not dishonored the Lord, Awuzange ungamhloniphi uNkulunkulu. So the Lord will honor your ways. uNkulunkulu uzoyi-honorisha iy'ndlela zakho. Keep on living. for the Lord. Qhubeka uphilele uNkulunkulu. And to everybody there is a birthday girl who was birthdaying just a day ago. Bese kunosisi Yeah, naye just a bekade day. You ebhedeya. just jump one day. Just a day NgoLwesihlanu. ago. Yeah, no. Amen. Amen. So this is not a sermon about birthdays. Akuyona intshumayelo ngama birthday. So I wanted to speak to you today about something very close to the heart of God. Ngifuna ukukhuluma ngento eseduze kakhulu nenhliziyo kaNkulunkulu namhlanje. We've been talking about this for some time, Besikhuluma ngalento sekuyisikhathi eside but I manje. want to come closer Manje ngifuna ukusondela to where I want us to focus on is something, another element of evangelism, ngifuna namhlanje sigqolozele olunye uhlobo lokuvangela. Prayer evangelism. Ukukhuleka, ukuvangela kokukhuleka. Bazalwane, God wants to transform Emalahleni uNkulunkulu ufuna ukuguqula iMalahleni through ordinary believers like you. Ngabantu abakholwayo abajwayelekile abafana nathi. Somebody say, "I'm ordinary." I am ordinary. There is a song which used to be sung by Tommy Seiden. Tommy Seiden used to travel with Reinhard Bonnke in the early 80s. uTommy Seiden bekunengoma avamise ukuyicula atravela noRenald Bonke kuma early 80s. It used to say, "Ordinary people." Ibithi ordinary people, He abantu will say, abajwayelekile. "Just ordinary people." Uthi nje sabantu abajwayelekile. God uses ordinary people. uNkulunkulu usebenzisa abantu Just like abajwayelekile. that little boy Njengaloya mfana with omncane two pieces of fish beney'nhlanzi ey'mbili and just small pieces of bread. nesinkwanyana esincane. Just God took that small skhaftin, uNkulunkulu wathatha lesiya sikhaftini esincane which was so ordinary, ebesikade sijwayelekile. because little becomes much Ngoba okuncane kuba kuningi when you put it in the master's uma ngabe hand. ukubeka esandleni sikaNkulunkulu. Actually, the supernatural, Amandla amakhulu, the biggest ingredient in the supernatural, amandla amakhulu kuyi-supernatural, it's the natural. Yiloko okuyimvelo. And I suspect there are natural people here. Ngiyacabanga ukuthi kunabantu abayimvelo namhlanje la. But when we bring ourselves to the master, Uma ngabe siyiletha kwi-master, then God bese uNkulunkulu changes that natural ushintsha lobumvelo to supernatural. Bese kuba imvelo engaphezulu I want you to enkulu. tell somebody that you are supernatural. Ngifuna utshela umuntu othize ukuthi you are supernatural. It's just that you don't know it. Ukuthi nje awukwazi. Just present yourself to God. Ziveze nje kuNkulunkulu. Just present yourself to God. Ziveze kuNkulunkulu. Whatever you have, Noma ngabe yini le that onayo. 10 rand which is left Lo 10 rand osusele in your pocket, osele esikhwameni present sakho. it to God Ulethe and see how kuNkulunkulu. God multiplies Bese ubone ukuthi it. If you uNkulunkulu don't umultiplya believe kanjani. me, Uma ngabe ungangikholwa. ask the widow Buza lo who obekade just had a umfelokazi, jar obenejeke nje of little omncane oil. onamafutha amancane. But that jar of Kodwa lelo oil, jeke it lamafutha multiplied lanezeleka. and it increased not only her purse, Landa langandisa nje iphesi yakhe it kuphela. removed her debt, Lasusa ukungcola kwakhe. her debt, Oh, iy'kwelede zakhe. and it also restored her family. Bese labuyisa nomndeni wakhe. Because little becomes much Ngoba okuncane kuba kuningi when you present it to the uma master's hand. ukuletha esandleni sikaNkulunkulu. You know what the enemy does? Uyazi ukuthi isitha senzani? He wants you to keep that. Sifuna ukuthi ugcine lokho okuncane. Ngifuna igama lesiNgisi elithi ukugodla. He wants you to hoard. Ufuna ukuthi ugodle. And when you hoard, Uma ngabe usugodlile, when you hoard, your hand is closed. Uma ngabe ugodlile isandla sakho sivalekile. Tetese once said this. UTetese wathi ngelinye ilanga, The devil gives you a fat cake. Uthi uSathane ukupha ikhekhe elikhulu, A fat cake. Igwinya. Igwinya. Yeah. And then God wants to give you Kentucky. uNkulunkulu ufuna ukukunikeza iKentucky. But you cling to that fat Wena cake. ubambelela ucindezelele legwinya. And as long as you don't open your hand, Uma ngabe ungasivule sakhe isandla, the KFC won't land in your le hand. KFC ngeke ifike esandleni sakho. You'll remain in your faith Uzoloku uhlele ekukholweni kwakho. with the size of a fat cake, Nosayizi wegwinya. While others are enjoying KFC. Laba abanye badla uKFC. And with your KFC, Ngo-KFC wakho, God still wants you to release that KFC uNkulunkulu ufuna ukuthi udedele leyo KFC so that He can take you the meal from Cappuccinos. Ukuthi Hey, ngiyaba azokuthatha advertiser ahambe namhla. akuyise kwi-cappuccinos. And with that meal from Cappuccinos, Kuloko kudla kwase-cappuccinos, He wants to give you from Hyatt Hotel. Ufuna ukukuyisa e-Hyatt Hotel. He wants to take you to a five star. Ufuna ukukuyisa ku-five star hotel. But still, in that five star is not enough. Lo five star futhi awanele. He wants you to release that five Ufuna star ukuthi ukhulule udedele lo so that He five can star, take you to seven star. Ukuze azokuyisa ku-seven star hotel. And don't sit there Ungahlali la uhleli khona and say, those are not our places. Bese uthi leza kuzona iy'ndawo zethu. The Bible says the eye has not seen, Libhayibheli lithi iso alikubonanga, neither has the ear heard, nendlebe ayizwanga futhi, neither has it entered the mind of futhi man. Nasengqondweni yomuntu akukafiki What God has prepared ukuthi lokhu uNkulunkulu asekulungisele, for you, akulungiselele kona wena. As it is in the natural, Njengoba kunjalo kwi-natural, so it is in the supernatural. Kunjalo nangale kwi-supernatural. I've been a teacher in my life. Bengiwuthisha empilweni yami. I've studied psychology. Ngifunde i-psychology. And in psychology, they say that the maximum of our brain, the average person uses, Bese bathi ingqondo yethu la ekwazi ukuthatha khona okuningi noma i-minimum yakhona, it's around 15%. Ku-15%. And that's a bare minimum. Leyo i-minimum okuncane kwakhona lokho. Imagine if you are surviving with 15%. Bheka uma ngabe uphila ngo-15%. If you can just take it to 20% Uma ngabe nje ungakuyisa kancane ukukhuphula ukuyise ku-20%, and move from 20% to 30%, uqhubeke usuke ku-20 uye ku-30, from 30 to 50. Uqhubeke kanjalo ufike ku-50. Are you aware here that there are people you can tell and say 537 multiplied by 169? Uyazi ukuthi kunabantu la ungabatshela ukuthi 537 multiply by One, you see, you already forgotten. Yeah, and immediately you say all those things. I think you've seen them on Uma TV. ngabe usho lezo zinto lezo, Immediately you finish, uma usuqeda, he tells you the answer and it's exact. Ukutshela impendulo njengoba injalo. That's how powerful your mind can be. Ila ingqondo yakhe inamandla khona kakhulu. Do you know that the mind that takes a person from here to the moon, Uyazi ukuthi ingqondo ethatha umuntu lana imyise esibhakabhakeni, being so accurate that they calculate even up to the centimeter accuracy that is going to land at this place, and this is how it's going, and it's going to take so many minutes, that things are being calculated in the mind first. Ingqondo ibala yonke into, amaminithi, yonke into ukuze ufikele phezulu. And when a while you're still struggling with 11 times 122. Wena usakhathazeke awukwazi ukubala u-11 times 22. Bazalwane, somebody once wrote this. Omunye wabhala lokhu. And he said, "What lies before us Lokhu okuphambi kwethu, and what lies behind us, lokhu okungemva kwethu, it pales into insignificance." Kuvele Kushabalala. kushabalale. Kube yizeleze. Kube yizeleze. When compared to what is inside us. Kuqhathaniswa naloko okungaphakathi kwethu. If uqhathanisa lokho okusazokwenzeka naloko okwenzekile, ukuqhathanisa naloko okungaphakathi kwakho, lokho okungaphakathi kwakho kukhulu ukudlula zonke lezo zinto. Amen. If you have already built houses, you've got degrees, you've got a lot of money, Usuwakhile izindlu nama-degrees, unama-degree, unemali eningi, that is nothing compared to what you can do better than what you akulutho lokho kunaloko ongakwenza kangcono okungaphakathi kwenu. I'm telling you. Ngitshela iqiniso. And the enemy has sold us a lie. Isitha sisidayisela amanga. That you cannot. Ukuthi angeke ukwazi. You know how Obama became the president? Uyazi ukuthi Obama waba upresident kanjani? In America, the presidents, they've got to be friends of very rich people. E-America ukuze ube upresident fanele ube umngani womuntu ocebe kakhulu. So they bring together those rich people Bahlanganisa bonke ley'cebo, who'll, zonke ley'cebo. who will bankroll or who will fund and support their campaigns. Labantu abazoxhasa ama-campaign wabo basuke bawenza. Obama did not have those friends. Obama ubenganabo labo bangani. He did not have that money. Ubenganayo futhi leyo mali. He just went to people. Wahamba waye ebantwini. Who remembers what was his slogan? Ubani ubekhumbula islogan sakhe? His slogan was, "Yes, we can." Islogan sakhe besithi yebo singakwazi. I love it in my mother tongue. You've just said it very well. Amen. Yes, we can. Yebo singakwazi. Maybe singathi, yebo singakwenza ne? Yeah. Yebo singakwenza. He will come to Mama Sang. Uzofika kumama Mama Sango. Sang, I want to be a president. Uthi ngicela ngifuna ukuba upresident. Everything is against me. Yonke into imelene nami. Number one, I'm black. Okokuqala ngimnyama, Number two, I'm unknown. okwesibili angaziwa, Number three, I okwesithathu don't have resources. anginawo ama-resources. But I believe that if you join me, you and me, Ngiyakholelwa ukuthi uma ngabe mina nawe we can do it. sizokwazi ukwenza. And do you believe we can? Uyakholelwa ukuthi singakwazi. And if Mama Sango says, "Yes, we can," Uma ngabe umama Masango athi yebo singakwazi. me and Mama Sango, we come to Mina nomama Umamuzama. Masango siza kimi. And then we say the same thing. Sisho into efanayo. And now the two of us are saying, "Well, yes, we can." Laba thina sobabili sithi yebo singakwazi. Now the three of us are saying, "Yes, we Uma can." ngabe sesibathathu sithi yebo singakwazi. Now the whole bench and us is saying, "Yes, we can." Sonke sesibaningi sithi yebo. And now the singakwazi. whole church is saying, Yes we can. Abantu engibashumeza ngathi bofika next week. Amen. And now the whole church says, Yes we can. Umngani lo uthule uthethe into ekungibheke so. And now the whole church says, Yes we can. You can do better than what you are doing now. Yenza kangcono You can go kunalokho beyond okwenza where you are now. ngaphambi You can kwalokho be oyiko manje. much, much better than you Ungaba were. ngcono kakhulu kuloko obuya kukona. Because what lies inside you Ngoba lokho kungaphakathi kuwena is bigger than what is outside you. kukhulu kunaloko kungaphandle okubonakalayo. That's why Mandela used to love this quote Yingakho uMandela ubeyithanda nasi sisho. that where he said, "Our problem Athi iy'nkinga zethu is not that we cannot do these things. ukuthi akukona ukuthi angeke sikwazi ukuzenza lezi. What we fear most Lokho esikusaba kakhulu is not is what we are capable of." yiloko esikwaziyo ukukwenza. Can we do it, church? Amen. Yes we can. Yes we can. Can we do it, church? Yes we can. Yes, bazalwane, when you look around emalahleni, Uma ngabe ubheka yonke imalahleni, yes, we see the beauty of emalahleni, bona ubuhle basemalahleni, we see the brokenness of emalahleni. sibona nokuphuka We kwasemalahleni. see hardworking people, Sibona abantu abasebenza kanzima. we see families who love one another, Sibona imindeni we see ethandanayo. children with dreams. Sibona abantwana abanamaphupho. At the same time, we see pain. Futhi kona lapho sibona When I nobuhlungu. drive eHlalani Kahle, Uma ngihamba ehlalani kahle, next to that Apollo place there, kune-Apollo ekhona and I lapha. see those children moving like zombies Ngibona le ngane ehamba with saliva coming out of their Namathe mouth. aphumayo emlomeni yabo. Looking, they are even now injecting each other. Sebayayijova bona. Where it takes a blood from another one La thatha igazi komunye and he puts it into himself. alifake emzimbeni wakhe. That's what I see emalahleni. Yiloko engikubonayo emalahleni. I sometimes see unemployment, Kwesinye isikhathi ngibona abantu abangasebenzi, broken homes, amakhaya ahlaphakile, addictions, ama-addiction, spiritual confusion. ukuhlangahlangana ngokamoya. I've seen people, Mama Sango, moving from this church. Ngibona abantu basuka kwele bandla leli. Somebody left here and went to Kalkhanyan. Omunye wasuka kule bandla wahamba waya kaLikhanyana. One was here, Omunye ubekade lana she went to Ayoba Isango. wahamba wayoba ugobela. Spiritual confusion. Hlangahlangana ngokukamoya. The question is, can God change that spiritual climate? Umbuzo uthi uNkulunkulu angakwazi ukuguqula lokho kuhlangahlangana kukamoya? Yes, he can. Bazalwane, niyangidisappointa. Ngicela utshele oseceleni, utshele nalo yasisogcoka into ebovu lapha emuva, uthi udisappoint umfundisi. Cha, niyangidisappointa. Bantu abasha, niyangidisappointa. Can God change the spiritual climate over eMalahleni? Yes, he can. Can God change the spiritual climate over your home? Yes, he can. Can we as the church pray for the spiritual climate to change over eMalahleni? Yes, we can. Can we pray for families and they are restored? Yes, we can. Amen. Clap hands for yourselves. Bazalwane, when you read in the book of Genesis chapter 12, Uma ngabe sifunda encwadini kaGenesis 12 from verse 2 to verse 3, ku2 to 3, please show it there. We're not going to read it, but show it. Cela niyiveza sizoyifunda. God says to Abraham, uNkulunkulu uthi kuAbraham, "I will bless you, uthi ngizokubusisa and you shall be a blessing." bese uzoba isibusiso. And he says, "In you." Uthi kuwena. Now, let's all read verse 2. You shall be a what? A blessing. He first blesses you. Oqala uyakubusisa. Uthe usisi uma share while she was sharing with us in the morning, Ngenkathi esabela ekuseni, she said to us, uthi kuthina, "Fully understand your gospel uthi qondisisa kahle ivangeli lakho so that you can be able to boldly share it with other ukuze people." uzokwazi ukulaba kwabantu ngesibindi. I want verse 3 as well, boys. Amen. And when you share it, Uma ngabe ulabela abanye abantu, she said you cannot give what you don't have. uthi angeke unikeze lokho onganakho. Let's read verse 3. In you all. Did he say the Ndebele families only? Cha. The South African families only? No. I suspect there are people who are coming from families here. And he said, through you, Uthi ngawe, all these families uthi yonke lemndeni is going to be blessed. izobusiseka. There is drama in our families. Kunokuhlangahlangana emndenini yethu. I spoke to one lady. Ngikhulume nomunye wesifazane. Don't worry, because she's here. Ah, ukhona la. Telling me about her sister Ungixoxela ngodadewabo who came and dropped a baby at home. Ofike washiya ingane ekhaya. And she's addicted, this sister. Udla izidakamizwa. Now, this problem, Manje lenkinga, this precious soul lengane enhle has been dumped here at home. uvele uyashiwa la ekhaya. The mother who's supposed to be taking care of the child Umama ongabe uyayinakekela ingane is out there caught by addiction. ule ngaphandle udla izidakamizwa. Now, everybody who is sane and sober in the house Umuntu onengqondo ephusile ekhaya, must now, this becomes his or her problem. lokho kuba inkinga yakhe. That's what families are facing. Iloko imindeni ebhekene nako. Nina bazalwane, I can count and count and count. Ngingabala izinto eziningi. But the Bible says you, as you sit here, IBhayibheli lithi wena ohleli la, families are going to be blessed. uthi imindeni izobusiseka. You are going to be a blessing. Uzoba isibusiso. This means that God's blessing is never meant to stop with us. Lokhu kuchaza ukuthi izibusiso zikaNkulunkulu ayigcini kuthina. It is meant to flow through us Zifanele ziphume to the nathi, other ziye families, kweminye imindeni, to our streets, ziye emgwaqeni to yangakithi, our ziye workplaces, emsebenzini to yethu, our community. ziye kwi-community yethu. Can we do it, Bazalwane? Yes, we can. Ah, chaps. Can we do it, Bazalwane? Yes, we can. Ngizonibiza ngamagama. Mama uNdebele, ngizonibiza ngamagama. Let's read Psalms 93 verse 96 verse 3. Amahubo 96 verse 3. If there is somebody who's got it in Zulu, I would appreciate it. Uma ngabe khona oliphethe ngesiZulu ngingajabula kakhulu. Do you have it in TPT, Mngani? It says, "Declare his glory among the nations, his marvelous work amongst all the people." And Bazalwane, the people who are sitting here are some of those. Makholwa labantu abahleli lana. Give me amplified, mfanakithi. The people who are sitting here, Labantu abahleli la those are the people the Bible is talking about yilabo abantu iBhayibheli elikhuluma ngabo that we need to declare his glory to. ukuthi fanele simemezele The people inkazimulo yakhe. outside there, Abantu abangaphandle those are the people that God is talking about. yilabo abantu uNkulunkulu akhuluma ngabo. Emalahleni Imalahleni is one of those people. ingxenye yalabo bantu uNkulunkulu akhuluma ngabo. And namhlanje I want us to quickly look at the book of Luke chapter 10 from verse 1 to 9 Ngifuna sibuke uLuke 10 from verse 1 kuya ku 9. and see Jesus' own pattern of reaching the people Sibone indlela kaJesu yokuya ebantwini to their homes and the towns. emakhaya nasemadolobheni. And bazalwane, as we are busy with this soul winning journey, Uma ngabe siqhubeka ngalento yokuwina imphefumulo, lohambo, lohambo lokuwina imphefumulo, I want us to learn how to engage ngifuna sifunde ukuxhumana with our city through prayer, evangelism, esizweni sethu ngokukhuleka and how to bless nokuthi singabusisa families and people, ukuthi singayibusisa kanjani imindeni nabantu and how can we meet their needs, ukuthi singayigcina singa and how can we proclaim the gospel of Jesus Christ. Amen. Siyamthola wesiZulu. Luke 10 from verse 1 up to 9. Give her the microphone. Emva kwalokho inkosi yamisa abanye abangama-70 yabathumela ngababili phambi kwayo emizini nasezindaweni zonke ebiza kuya kuzo yona. Yathi kubo, ukuvuna kukhulu, kepha izisebenzi ziyingcosana. Ngakho-ke nxusani inkosi yokuvuna ukuba ithumele izisebenzi ekuvuneni kwayo. Hambani, bhekani, ngiyanithuma ninjengezimvu phakathi kwezimpisi. Ningaphathi isikhwama, nayika, nazicathulo, ningabingeleli muntu endleleni. Nakuyiphi indlu eningena kuyo, qalani nithi, ukuthula makube kule ndlu. Kuyakuthi uma kukhona lapho indodana yokuthula, ukuthula kwenu kuhlala phezu kwayo. Kepha uma kungenjalo, kuza kubuyela kini. Hlalani kuleyo ndlu, nidle, niphuze abanipha khona, ngokuba isisebenzi sifanele inkokhelo yaso. Ningangenisi ezindlini ngezindlu. Nakumuphi umuzi eningena kuwo, benamukela, yidlani okubekwa phambi kwenu, niphulukise abagulayo abakuwo, nithi kubo, umbuso kaNkulunkulu ususondele kini. Thank you very much, sis. Bafana bam, please put in verse 2 there. He was saying to them, the harvest is plenty. The harvest is abundant. Isivuno sikhulu. Oh. Waye wathi kubona isivuno sikhulu. I like what the Amplified says here. Ngithanda lokhu iamplified ekushoyo la. It says, when he says the harvest is plenty, La athi isivuno sikhulu. it means there are many who need to hear the good news about Lichaza salvation. ukuthi baningi abafuna ukuzwa indaba ezinhle zokukholwa. That's what the Bible says. Yiloko iBhayibheli likushoyo. The Bible says IBhayibheli lithi there are many people who still need to hear. Baningi abantu basalindele ukuzwa. And then it continues, says, but the workers, Bese liqhubeke lithi abasebenzi. That means those who are available to proclaim the message of salvation. Lichaza ukuthi laba aba available ukuthi bakhulume indaba zikaNkuluNkulu Are very few. bancane. Would you please look at the person next to you and ask, are you part of that few? Uyingxenye yale bancane. Bazalwane, I'm asking this seriously. Are you part of that few? Part of that few. Uyingxenye yalelo Or dlanzana. wena uzipholele nje, phola rapopo, uhleli nje Kunabazalwane abashaya iphola rapopo. Uzele esontweni, fika smile, abe muhle. Actually, they spend more time before the mirror Bachitha isikhathi esiningi esibukweni than before the presence of God. ukudlula ebukhoneni bukaNkuluNkulu. Because even when they are here, Ngamama sebela your body is here with me, umzimba wakho ukhona la but your heart. kodwa inhliziyo Ulazela brahatla ngoba wena lifike sowusinisiwe. Bazalwane, you know what Jesus, I like this. Jesus had 12 disciples, isn't it? uJesu benabafundi abawu12. Isn't it, Bazalwane? Amen. And then from that 12, Kuleyo can you 12. get 72 from 12? No, you cannot. Your maths, it will be very, very, very Amen. inaccurate. So what Jesus says, uJesu uthi the Bible says he sent 72. lithi Where did he get that wathumela 72? abawu-72 wabathathaphi laba abawu-72? He got them. He left the 12 here. Ushiye laba abawu-12 And then he looked for 72. wabheka abawu-72. Are you part of the 72? Uyingxenye yalaba abawu-72. So Jesus, uJesu he took a wider group of ordinary disciples or people. wathatha ingxenye yabantu abajwayelekile He sends them out two by two ubahambisa ngababili ngababili into every town, emadolobheni wonke into every place nasey'ndaweni zonke which he is planning to visit. la afuna ukuvakashela kuzona. He says to them, Uthi kubona in verse 2, you saw it there. kuvesi 2 ubonile. He says, the harvest is plentiful, Uthi isivuno siningi but the laborers are few. kodwa abasebenzi bancane. There's this song. It touches my heart. Lento ithinta inhliziyo This yami. song. Le ngoma ithinta inhliziyo It yami. says, I can hear him say, my house is full, but the fields are empty. Who will go and work for me today? It seems that my children want to sit at the table. No one wants to work in the field. That's the cry of the father. Ukhala kwababa lo. My house is full, Uthi indlu yami igcwele. but the fields are Kodwa empty. ama-fields akanalutho. Who will go and work with me Ubani today? ozohamba yosebenza nami namhlanje? It seems Kubonakala sengathi people want to sit at the table. abantu bafuna ukuhlala They want to etafuleni. come to church on Bafuna Sunday ukuza esontweni and ngesonto. fill the register Bagcwalise irejista. and go back home. Babuyele emuva emakhaya. And Jesus understood this. UJesu wayeqonda lokhu. In verse 3 he says, Go. Kuvesi 3 uthi I'm hambani. sending you like sheep among wolves. Nginithumela njengezimvu Phakathi phakathi kwey'mpisi. kwempisi. It means it's not easy where I'm sending you, Uchaza ukuthi akukho lula la enginithumela khona. but I'm sending you with my authority. Kodwa nginithuma ngegunya lami. Other people are going to reject you. Abanye abantu bazonqaba Other bazonqala. people are going to be against you. Abanye abantu bazomelana nani. Take heart. And he says in verse 5, Uthi kuverse 5, whatever house you enter, nanoma ngabe umuphi umuzi eningena start by kuwona, saying, "Peace be unto this nithi house." ukuthula kube kuleli khaya. And if they accept you, Uma ngabe benamukela, remain in that house. hlalani kulelo khaya. Eat with them. Nidle kanye nabo. God had to deal with me on that one. uNkulunkulu wafanele angilungise adile nami kuleyo ndawo. UMamdlovu angiceba kuSokhulu, our spiritual mentor. UMamdlovu wangiceba kubaba wethu spiritual mentor sami, Yeah, umkhulu Masilele Pitori. ubaba Masilela. The old man respects me. Lo baba omdala ave ngihlonipha. Angisho each and everyone has got our own personality. Wonke umuntu une personality yakhe ungendlela ayiphatha ngayo. One day I went to visit Matibela's place, Ngolunye usuku ngahamba ngaya kaMathibela Kazweli. kaZweli. UMkazweli yazi wathini kimi? Usisinqobi wathini kimi? She said, "Ooh, mfundisi asasokuphani ngoba bathi wena uyakhetha udleni." No, she was saying it in good heart, Amen. but I could see frustration in Kodwa her. ngakubona ukuhlangahlangana kuyena. When I grew up, Uma ngabe ngenkathi ngikhula, that's why I used not to visit. I used to stay with my father at home. ingakho bengingakuthanda ukuvakasha bengivama ukuhlala nobaba. Do people still do this? At home, they'll go away for the whole week. Ekhaya bebezohamba isonto lonke. They are visiting Gogo or Baye somewhere. kagogo, baye noma I kuphi. will not go. Bengengize I'll ngikovakasha. stay with my father. Bengizohlala nobaba. And the only experience I will remember when visiting Into engizoyikhumbula uma ngabe bengivakashile, is when they beat me, forcing me to eat. yila bebengishaya khona bengiphoqa ukuthi ngidle. And ngisho we are small Sibancane. and siyacebana. Amen. Ujabo. Ufana kadli. Sebazo ufuna ukudla ukhala wena. Yabaza bomama, ufuna ukudla ukhala. I will eat with tears coming down my Ngizodla ngikhala. I don't know. I can't explain. Angazi kwakwenzeka. Ah, ngikhule mama uMthimunye ngingakhona ukudla emzini. And now I'm a pastor Manje sengumfundisi. and I'm embarrassing my wife. Manje sengihlaza She umkami. didn't know who to tell. Bengazi ukuthi atshene She bani. went to my spiritual authority Waya ku spiritual ubaba omkhulu. and then and Sokhulu asked me, "How is the Mkhulu likhamba njani isondo? How is the church going?" I say, "Akuhamba kahle." Yeah, mkhulu ngizwa batsho niyanyanya wena awudli noma kuphi. Ngithi hayi mkhulu, uthi ya ngizwile batsho ngosukuchumeza abantu ungadli ukudla kwabo. I started that day, I repented. Ngaqala ngalelo langa My personality was, hayi musa ngifuni nokubahlupha. But he said, if you don't sit down and eat with people here, Uma ngabe ungahlali udle nabantu, Jesus says here, when you knock at a home uJesu uthi uma ngabe ungqongqoza ekhaya, and they receive you, bakwamukele. speak a blessing over that house. Khuluma isibusiso kulelo khaya. And if you sit with them, Uma ngabe uhlala nabo, if they give you something to eat, uma bakunika into he yokudla, says, eat. idla. The way it was so bad, I had to overcome that stronghold of not eating. Ngendlela beyinzima ngayo bekufanele ngikunqobe lento yokuthi We ngingadli. did, when I was still at the university, we did a research somewhere. Uma ngabe bengise university sayenza We were working with the social work department. besisebenza nabantu be-social work. So to raise some funds, they will Ukuthi give you sibe some nemali, stipend to go into bebazokunikeza that imadlana research. encane ukuthi uhambe uyenza lelo phenyo. Now, we were going from house to house. Besingena ikhaya nekhaya. I get into this house. Ngiyangena kuleli khaya. Isaqhugwane kanje. Amen. It's a Yorondavel. Oh, urawondi. And then in the middle, La ngaphakathi in the center, e-center is ekhaya a fireplace. Kunendawo yomlilo. And this old lady says to me, Lo mama omdala uthi kumina, "Oh, qhamuke evasithi." Ngithi yebo basithumile sibuza imibuzo kanje. Hayi, she's happy. Hey, hayi singenelwe abakhulu ifundiso. You know Zulus are very enterprising. She was talking the way she was, it was so nice. She made me feel at home. Bekumnandi wangenza ngizizwe ngisekhaya. Wathi ngikuthelela itiya konje nina anikudla ukudla. Ngathi Ukuthi wathini or something like you don't eat food anywhere. Anidli Athi noma hayi ngabe ikuphi. ngizoliphuza gogo. There is that black kettle. It has been sitting on that open fire. Kunaleliya ketele elimnyama elihleli She kulowa takes mlilo. out a mark, a tin mark, Uthatha inkomishi two tin marks. amankomishi amabili lawa She takes ilo ifaduku. Hey, uthatha imfaduko. Where she takes it from. Uhlekani. La ithatha khona. And she wipes inside there. Usula ngaphakathi kwaleya nkomishi. And now she takes, seemingly there was that kettle, I think it was a rooibos or tea, I can't remember. Lelo tiya angazi noma bekuyi rooibos It's yini. inside there, ne? Liphakathi kwaleliya ketele elimnyama. She pours for both of us. Yasithelela sobabili. And then, God is my witness here. She asked, she says, "Nginoshukela omnyama," that is brown No sugar. brown. I said, "No, I right, ma. Ngisho mina ngiyazi ngifuna. I right, ma." She pours it. Uyawuthela lo shukela. Yeah, she pours, she stirs, Uyagoqoza. and then, Oh, yeah. Hayi, iyezwakala mntanami, uyanginika, and she takes hers. Now I'm looking at this liquid she gives me. Manje ngibheka le tiya ngipha lona. I drink, I take it in. Ngiyaliphuza. I can feel the gulp, the first gulp I've taken. Lokuphuza kokuqala engikuthethe. I can hear it traveling. Ngiyakuzwa kuyahamba. It gets into my stomach Fike esiswini sami. and it separates itself from what is already there. Kona kuyayihlukanisa kuhlala eceleni kukodwa. And by that time, I'm begging my throat Leso sikhathi ngincenga umphimbo wami to behave ukuthi awuyibambe. and not recall what is down there. Ukuthi kungakhumbuli lokho Ungabizi lokho sekuhleli lapha. phansi. Waliqeda manje mfundisi iti. When you are with a person Uma unomuntu. who's excited that you are eating his food. Ojabulile ukuthi udla ukudla kwakhe. I was reminded this when Jesus said, when you remain there, eat with them. Ngikhumbule le ndaba uma ngabe uJesu athi uma ngabe usufike lapha idla kanye nabo. Eat with them. Idla kanye nabo. That is fellowship with them. Ukuhlanganyela kanye nabo lokho. Sometimes the Christians Kwesinye isikhathi amaKristu are known as the most arrogant, proud, baziwa njengabantu People who see themselves abayikhukhumeza better than others. ngcono kunabanye. Even the drunkards will tell you, Nabantu abaphuza "Ah, thina bazokutshela." siphuze esikalini esiyi-one." And when before you drink, you wipe. Ngihamba nomunye umfundisi. Amen. We were going we were going somewhere. Besiya ndawana thizeni. And then he lesikhathi safunde elo, eRema. We're going to Rema with him. I'll tell you his name when we finish. Amen. Ngizokutshela igama lakho mase siqedile. And then I like drinking water. Ngiyathanda ukuphuza amanzi. I wanted to buy water. I don't know what happened. You see, when you think everybody does things the same way, Uma ngabe ucabanga wonke umuntu wenza izinto ngalendlela ocabanga ngayo. I bring a 2 liter of water. It's a 1.5 liter of water. Ngiza ne 1.5 liter yamanzi. We're going and I'm driving. Ngiyashayela siyahamba. Says, "Hey, Nceku, hey, usebenzile weza namanzi." You see, I've put in them this side. Says, "Hey, usebenzile weza namanzi." He opens. He starts Uyavula. drinking. Uphuza And you see, when khona people lapho. drink from the, and then the water clears it. You see what I need deliverance. Amen. I see things that people don't see. Ngibona izinto abantu abangayiboni. But if I want to win people, Kodwa uma ngabe ngifuna ukuwina I must go imiphefumulo, beyond those things. fanele ngidlule I must go kulezo beyond my personal Fanele comfort. ngidlule I must refuse. ekuthobekeni kwami. We're moving towards Benoni. I'm already looking at my bottle. Siyahamba ngaseBhenoni lokho ngibuka amanzi ami. Which is now half. Asewuhalf manje. And I'm asking myself, is this half the water, original water? Sekuxubene nezinye izinto. So whenever, Jesus says, whenever you enter a house, Uthi uJesu uma ngabe ufika ekhaya thizeni say peace be to uthi this house. ukuthula akube kuleli khaya. You are releasing God's shalom. Ukukhulula There is power in your mouth. kunamandla emlomeni wakho. Maybe kubophene kule khaya. Amen. When you come in, you say, peace be in this home. Uma ngabe ufika mhlambe And when you ukuthula kube leave, kule khaya. people are saying, hi, yazi lo mfundisi una something. Amen. Hi, lo mzalwane una something. And you are not going to talk a big words or Angeke what. ukhulume izinto No. Maybe you're going to tell them how you have survived ukuthi mhlawumbe unemployment. uzobatshela ukuthi uphume kanjani ekungasebenzini. How do you continue to serve the Lord even having been retrenched? Uqhubeka kanjani nokukhonza uNkulunkulu usukhishiwe emsebenzini? How do you continue to be a child of God even when your child is addicted? Uqhubeka kanjani ube umntwana You kaNkulunkulu, present umntwana Christ kaNkulunkulu? who can make their life better. Ukhombisa uNkulunkulu ongenza impilo zabo zibe ngcono. You release God's shalom, Amen. His favor, His presence. Amandla akhe, ubukhona bakhe. We've spoken about prayer walk. Sikhulume ngokukhuleka, ngohambo lokukhuleka. Sometimes you may not walk into your house and say, peace be with you. Kwesinye isikhathi angeke ufike ekhaya uthi ukuthula kube nani, But when you are walking in the street, kodwa uma ngabe uhamba emgwaqeni, this I've told you many times. When I Ngitshele take my amahlandla amaningi. morning walk, uma ngihamba ekuseni, I bless the street I come ngihamba into ngibusisa umgwaqo engiya kuwona. and pray that God bless these families, Bese ngikhuleka ukuthi uNkulunkulu abusise le mindeni. reverse the divorces that are already there, Abuyisele emuva ukuhlukana. restore the families that are in this room, in this Abuyise house. imindeni ekule God khaya. bless our neighborhood. uNkulunkulu abusise Let there be no more omakhelwane bethu. break-ins. Ukuthi kungabi nokugqekezwa kuba khona. There is power in you. Kunamandla kuwena. Speak to that. Khuluma. Paul says, I believe, therefore I spoke. UPaul uthi ngiyakholwa ingakho ngikhuluma. Remember, Salwan? Amen. You bless when you pray quietly. Uyabusisa Over your neighbor's home as you pass. Bomakhelwane bakho uma udlula. Uthi baba sikalali. Bebakhumbaza ubusuku bonke. Ake ungene baba ngoba until kungene wena. Uzowabiza namaphoyisa, amaphoyisa athe sidiniwe ukuya lapha. Ake ubize uJehova. Nambazalwane. Amen. Imagine abazalwane bale bandla when you decide that every morning before you leave your home, Cabanga nje amakholwa kule ale ekhaya uma ngabe unquma ukuthi ekuseni ngandukuba uphume. when you just say, Brother, just say, Baba, I bless this street in your name. Uyaqala uyathandaza uthi baba ngiyawubusisa nanku umgaqo I egameni bless lakho. my neighbor's marriage. Busisa umshado wamakhelwane I wami. bless this local school. Ngibusisa nasi isikole. I bless my workplace. I bless, let your peace come there. Busisa indawo engisebenza kuyona ngithi ukuthula kwakho makufike kuleya ndawo. Nambazalwane, Amen. speak a blessing. Khuluma isibusiso. Tell God about people before you tell people about God. Tshela uNkulunkulu ngabantu ngandukuba utshela abantu ngoNkulunkulu. Abakangizwa. Tell God about people. Tshela uNkulunkulu ngabantu. That is, pray for the people. Lokho ukuthi thandazela abantu. Before you start telling people, Ngandukuba utshela abantu ngoNkulunkulu. yeah. Ngenze njengomfundisi wami wangale khethu omkhulu. Amen. Athi umuntu mina ngiyambamba ngimrhibidele ngimrhibidele akhitshwe afe or adla aphile. Share with people without suspicion. Yaba nabantu babelizwi kahle. Number Thandekai. Amen. And then when people accept you, as I've said, Uma ngabe abantu sebakwamukela njengoba you know when sengishilo. Jesus says, eat with them, remain in the same house, blah, blah, blah. Uma ngabe uJesu ahlala nabo, udle kanye nabo, uhlala endlini eyodwa kanye nabo, He's teaching them to build relationships. usifundisa ukwakha ubudlelwane. So, bazalwane, Ngakho ke makholwa, evangelism is not about a sermon. ukuvangela akusintshumayelo. I'm talking about prayer evangelism. Ngikhuluma nge-evangelism yokukhuleka. Let's start from the prayer side. Asiqale ngasekukhulekweni, ngasohlangothini Ninamba lokukhuleka. kithi. Amen. During the week, I said, name. Are there people who have written names of the people? Kunabantu abawabhalile amagama abantu. Are there people who have written names of the people? I said you must write down a name of your friend, of your neighbor, Bhala igama lomngani or wakho, of your lomakhelwane wakho, relative, lwesihlobo and sakho. Present that name to God. Lelo gama bese uliyise kuNkulunkulu ngomkhuleko. Some years ago, we used to have a notice board somewhere. Ngeminyaka Ngwenye. edlule besiba ne-notice board. Ngwenya, where did we put that notice board? Yeah. When we started shifting places here, because it was on the wall, which is no more. There was a wall here. It used to be a wall. Bekunodonga la. I want us to bring that notice Cela board. ukuthi siphinde sibuyise leyo notice board. Let's write names of the people, Asibhaleni amagama abantu, pin them there. Siwafake lapha ku-notice board. Let's write surnames of families. Asibhale imindeni yabantu, Mabena family. Umndeni wakaMabhena. You just don't write a lot of things, just say Mabena family. Awubhali izinto ey'ningi, ubhala nje isibongo salowo Health. mndeni. Ubhale nokuthi You say health ezempilo, or employment, qasheka, whatever need it is. Noma ngabe yisiphi isidingo kuyisona. There is power in prayer. Kunamandla ekukhulekeni. We're not going to sit down and argue with people. Angeke sihlale phansi siphikisane nabantu. We're not going to win. Angeke siphumelele. But if we take them to the Lord first, Kodwa uma ngabe sibathatha kuNkulunkulu kuqala, before we take the Lord to them first, ngandi ukuba siyise uNkulunkulu kubona. And you take them to the Lord, Sibayise kuNkulunkulu kuqala, the Lord will receive them. uNkulunkulu Shall we uzobamukela. Stand up? Amen. Le ndaba soyiqedelela kusasa. Amen. Soyiqedelela kusasa kuma when we do our Bible lesson. Uma ngabe But senza izifundo zethu, we've said it in so many ways siyisho ngey'ndlela ey'ningi ezahlukahlukene that soul winning is the heartbeat of God. Ukuthi ukuletha abantu enkosini kuyinhliziyo kaNkulunkulu. I loved what the speaker this morning said Ngiyakuthanda lokho okushiwo omunye wethu namhlanje in our ekuseni leadership session. kwi-leadership session She yethu. said, Uthe soul winning is not about filling our church, ukuthi ukuletha abantu kuNkulunkulu akusho ukuthi sigcwalise ibandla lethu, but is to take the souls kodwa ukuthi sithathe imiphefumulo and bring them to their owner. Ukuthi siyithathe siyinikeze umnikazi wayo. When God says, "Sinner, Uma ngabe uNkulunkulu athi soni, I follow you uthi ngiyakulandela until to the grave." kuze kube sekufeni. There are some unsaved people who are walking with you. Kunabantu abangakholwa abahamba kanye nawe. And God is waiting for you to say something uNkulunkulu ulinde wena ukuthi usho into ethize before that person gets into the grave. ngandi ukuba lowo muntu ayethuneni. But you are so quiet. Kodwa uthulile. You don't want to offend the person. Awufuni ukumlimaza lowo muntu. You don't want it to be politically incorrect to that person. Awufuni ukuthi ungabi right kulowo muntu. And that person gets to the grave. Lowo muntu bese uya ethuneni. The Bible says, "Watchman, uBhayibheli lithi watchman, Mlindi. Mlindi, I've set you upon the wall uthi ngikubekile odongeni so that when you see the enemy coming to attack, ukuthi uma ngabe ubona isitha sizohlasela, you should warn the people." kufanele uxwayise abantu. Church, you are the watchman. Bazalwane nama watchmen. Ningabalindi. Ningabalindi. And because you are the watchman, Ngoba ningabalindi, the people we live with, abantu esiphila nabo they are facing death bagqolozelane nokufa without God. Banganayo uNkulunkulu. They are facing death Bagqolozelane nokufa without Christ. Bengenankulunkulu. And God is expecting you uNkulunkulu ulindele wena. To say something to them Ukuthi usho into ethize kubona that will bring them back to the Lord. Ezobabuyisa kuyena uNkulunkulu. Put your hand on your heart. Father, this morning we repent and we submit ourselves. Siyaziletha, siyazinikela kuwe. Give us that boldness. Remove fear. Remove personal issues. Remove all those things eziye zaba udonga phakathi kwethu nemphefumulo. Baba, siyazinikela kabusha this morning. Restore us, Lord. Bring back the joy of salvation so that we can share that joy with other people. Make us to see the power of the gospel so that we can share it with the other people. Let us see that power of the gospel in our lives so that we can have the testimony to share to other people. Sazophuma kule ndawo, Baba, siphe isibindi. Moya Ingcwele, khuluma nathi. Point us to the people to minister to. Allow us to come back sithwele inyanda, sithwele isivuno, isivuno esiyimphefumulo. Father, we thank you this morning. What is impossible with men is possible with you. We thank you ukuthi uyoxosha uvalo, uyosusa ukwesaba, uyosusa ukuzazi, uyosusa ukuzethemba. Asizithembi, sethembe wena, Baba. Sahamba lo hambo lokuzuza imphefumulo. We pray, Spirit of the living God, we pray, Heavenly Father, balethe, Nkosi. Let your spirit draw them closer to us so that we can minister the heart of God to each and everyone we come across. In Jesus' name, bandla lonke lithi amen. Singakahlali phansi, bazalwane, ngenzeka ukhona kule ndawo, awazani noJesu. Ngenzeka ukhona kule ndawo, awukayinikeli impilo yakho kuKristu. Ngenzeka uke wayinikela, konakala endleleni. But I want to pray with you. God is hungry for your heart. God is hungry for your soul. uNkulunkulu ulambele umphefumulo. Ithi iBhayibheli, ezulwini kuhlokoma izulu lonke ngokubuya koyedwa lethi umphefumulo wakhe kuNkulunkulu. Is there somebody othi, "Mfundisi, thandaza nami namhlanje"? Honestly, I want to pray with somebody obuyisela impilo yakhe kuNkulunkulu. God is crying for your soul. God is crying for your soul. Ithi siyophunyuka kanjani uma sidebesela insindiso engaka? God wants to save you. uNkulunkulu uyawufuna umphefumulo wakho. God is hungry for your soul. Babhembe, can you come and pray for us? Esezi Babhembe, ungasali. Alikweli.